Merry Christmas. Merry Christmas. Amen. Jesu suah lungdamna. I lung a dam mahmah hia? I gil a va hia? Letsong i ngah ciang i lung a dam hia? Tawm man ta leh, tam man ta leh, i deih bang ta leh, deih bang ta kei leh, letsong limlim kilungdam ahi ve. Amen. A zah tampi zong kilei zo thei kha ding a, hiang letsong i ngah ciang kilungdam ngaungau hi. Tuni-in ah ei letsong tawh ciah ding hi ta hi hang ei. Ngilvah kingkeng a ciah ding hi ta. Amen. Te naute, nung nipi a kipanin ah zani sun nitak in ah i lungngaih khop thute, Topa min tawh Lai Siangtho mah bulphuh tangtang ah i gen thute, a tomin a sut le hang bangzah i ciamteh lai ding hiam thei lo. Ahi zongin ah den ciangin ah tu zawh nai lang val deuh ciangin ah 2023 Christmas cih pen a bei ding hi ta hi. Tuni-in ah bangzah i ciamteh hiam, bangzah i nuntakpih hiam, bangzah mi i hilhsawn thei ding hiam, bangzah ciamteh in bangzah mangngilh cih pen kidong phot ding hi a leh. Amen. Ready a? Zantak a khangnote a dan in ah kidong nai lo phot ding in ah, den ciang kidong lo ding. Lai Siangtho tang sim khawm ni maw. Matthai a lian 1 a neu 18 pan 25. Tuni pen hun sausak pian leng hi lo dia. Hanciam la om hiau lo. Dawng nih dawng thum ka lamet ngiungiau hi in ah. Khangnote youth group ah hih la sa ni ei ka cih leh, Suantung in, "I'm ready," ci. Kuaman hong thukimpih, hong muang phamel lo hi in ci in ah. Tua ciang a kei zong ka Facebook reel a cih pen ah ka khah leh, Pa NP in ah, "Vik ni sia," ci leh, "Oi, sai. Vik pen mah, vik pen mah ni," ka cih leh, aman tua val la hong gen nawn lo ei ciang a. Kei zong a thu bek mah thukim dan hi, tuni bel a kivik lo in. Tua sungah i zakzaksa Mary born child, Jesus Christ was born on Christmas Day ci-in ah. Mary i a ta Jesu Christmas ni-in ah suak hi ci-in ah la a kisa i neu tung a kipanin ah i lam kawm ahi zongin, i zakzak ahi zongin ah, ahi zongin ah, tuni lian in ah a suak bel a level a ti ciam mahmah Upa Mangsan keite maw. A dang i om lai khat a, na khut hong lam dih ve, December 25. Om lian lo maw. Ahi zongin ah Jesu pen leitung tangthu tawh ahi zongin ah, Lai Siangtho tangthu ahi zongin ah December 25 lian in ah suak hi cih lah theih lian ding om lo hi ta se mah leh, ahi zongin ah Jesu a hong mi, mihing banga a hong suak, a hong pian hih leitungah vantung tokhom nopsakna, tokhom nusia in hih leitungah a hong pai, mihing bangah a hong suah ni, December 25 ni-in ah kibawl ding hi ci-in ah ei pian bekbek in ah, tuma hun saupi laitak leitung bup in ah Christmas a ci hi. Tua pen bang a tan lungdam huai hiam ci-in ah laimal a kigolhgolh uh ciangin ah a mai-ah pen Christmas ni-a bang a tan lungdam huai cih i lak theih nadingin ah kammal na zang a na golh uh ciang, a na guan uh ciangin ah happy na ci lo hi. Enjoy zong na ci lo, joy zong na ci lo in ah, bang ci a, Merry. Zui vo, Merry. Merry. Pawlkhat in MARRY ci le, pawlkhat in MARY ci. Merry, MERRY. Hong zui vo le, Merry Christmas. Te naute, bangzah tan a kipahhuai, bangzah tan lungdamhuai, bangzah tan nuamhuai, Jesu suah ni ci-in ah leitung bup in a na lawh, a na ciapteh ni tuni in ah. A masa in Lai Siangtho i lut ma in ah, Christmas i cih pen Khazih le Mass, MASS, mihingte kigawm kikna. Pasian tawh Eden huan a mihingte galsuakin kigamla-in Jesu hangin ah Khazih le mihingte kigawm kikna ci-in ah, Christmas min a kivawh ahih lam a masa in gen nuam hi ing. Lai Siangtho sungah lut kawmkawm le, den a i cih teng sut kawmkawm ni in ah. Matthai lian 1 a neu 18 pan 25 vekpi in a simkhawm ni. Jesu Khazih a hong suahna ziak hih bang ahi hi. Mary pen Joseph adingin zuthawl piaksa hi a, ahi zongin a kiten lai taktak ma-un Kha Siangtho in amah a gaisakna thu Mary in a thei hi. A lawmpa Joseph pen a manin a gamta nuam mi khat ahih manin a lawmnu maizumsak nuam lo a, kuama theih loin maksim dingin a ngaihsun hi. Ahi zongin hih bangin thu a ngaihsut laitakin a mang sungah Topa vantungmi khat hong kilang a, David suan Joseph aw, Mary sunga nau pen Kha Siangtho in a gaisak ahih manin amah tenpih ngamlah kei in. Amah in tapa khat hong nei ding a, tua tapa in ama mite a mawhna uh panin honkhia ding ahih manin ama min dingin Jesu na phuak ding hi, ci-in thu a gen hi. Topa in kamsangpa tungtawnin a gensa thu a tun theih nadingin hih thute a piang ahi hi. Tua genna ah nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, ama min dingin Emmanuel kiphuak ding hi, ci hi. Emmanuel khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi, cihna ahi hi. Joseph zong a khanlawh ciangin Topa vantungmi sawl bangin a zi a la hi. Ahi zongin tua tapa a suah hun dongin a zi luppih lo a, a suah ciangin a min dingin Jesu a phuak hi. A neu 18 le 19 lungngai khawm masa leng. Jesu Khazih hong suahna zia hih bang ahi hi. Mary pen Joseph adingin zuthawl kipiasa hi a, ahi zongin a kiten taktak ma-un Kha Siangtho in amah a gaisakna thu Mary in a thei hi. Mary in thei. Mary in thei in ah a lawmpa, zuthawl a piapa Joseph tungah gen lo. Ahi zongin ah a gai lam hong kitheih tak ciangin ah a lawmpa Joseph pen a manin a gamta nuam mi khat ahih manin a lawmnu maizumsak nuam lo a, kuama theih loin maksim dingin a ngaihsun hi. Judah ngeina hileh a lawmnu pen zuthawl pia in ah a khamsa ahih manin ah amah pen suangtum tawh kideng lum ding maw, bang maw khat upadi a zah in ah tua dinmun a tung hi ta hi. Ahi zongin ah a lawmpa Joseph in a manin a gamta nuam mi khat ahih manin a lawmnu maizumsak nuam lo a, kuama theih loin maksim dingin a ngaihsun hi. Bang dia a lawmnu dong lo? Bang dia a lawmnu dong lo? Judah mite in ngeina kician a nei hi. Nu le pa a langtuak ci ahi zongin ah amau ngeina tawh u le naute kaikhawm in ah zuthawl pia ngelngel kha ding hi. Ahi zongin a maksim sawm, maksim ding a ngaihsut tak ciangin ah tua zah dong a tun tak ciangin ah a thu en lehang a lawmnu la dong lo. Nu le pa la dong lo in ah tua ngaihsutna hong nei hi. Ute naute, leitung a mi khempeuh ei ngaihsut dan bang ciat in ah a kigamta ta ei ve. Ei ngaihsut dan ciatciat in ah tuni ciang dong mah a kinungta ta hi. Gen pak ni den a, i gen roll back, lut kik le hang. Nung nipi in ah Jesu pen Pasian Tapa hi. Hong zui vo, Jesu pen Pasian Tapa hi. Jesu pen Pasian hi. Jesu pen Honpa hi. Jesu pen Piangsakpa hi. Jesu pen, tua pen zan hi. Hi mai. Lungdam ei, Topipa. Jesu pen gospel bek hi lo, gospel thu. Jesus the gospel. Amah bek, mataw. THE pen khat bek cihna hi. Mi tawh a nei khawm cih dan hi lo. Thum le li sung pan a khat cih dan hi lo. Amah bek. Jesu pen bang? Alpha le Omega zong hi. Zani a gen Jesu pen Messiah zong hi in ah, kumpite kumpi hi in, a hun a cin tak ciangin ah mi siangthote la dingin ah hih leitung hong pai kik ding pa hi. Leitung minam khempeuh tunga thu nei in ah ukna aana a nei ding pa. Pasian in leitung vantungah thuneihna khempeuh a ap pa Jesu hi. Te naute, ahi zongin tua thute i zakzaksa zong hun khat om in cin ah, tu sawng tenga i phawk pan zong om in cin, i theih pan, i tel pan zong om in cin. Ahi zongin na ngaihsun kik le cin mihingte pen ei ngaihsut dan ciat in ah kipai in ah, tua i gen ziaute pen a hoih dinga phuahtawm hi lo in Lai Siangtho kammal sunga kigen ahi. Lai Siangtho sunga mipilte ci in ah, news khawng a tawmtawm in le mipil thum kici zel a cianga, ei ngaihsutna tawh mipil thum ci khat pen lut zel ahi ve. Nisuahna lam panin ah mipilte hong pai ci in ah, Lai Siangtho tungtawn ahi zong, leitung tangthu tungtawn ahi zongin ah limtakin a lim tawh lakhang a, nial theih nading om lo. Hi napi in ah ei ngaihsutna, siapa na gen hangin ah, India te hi zah pil a ciang India te hi veve hi inteh, Japan te hi inteh, Sen te hi inteh, Korea te hi inteh, i ngaihsutna tawh kiom veve. Den in ah lasa hangin ah, lasa, tuzan in Sia Cin Cin in ah a hong suak ding Jesu in ah eite a hong zong pa hi ci. Tua Jesu in hong zon i aw a hong muh theih nading, ahih kei leh en Jesu i muh theih nadingin ah bang kisam ei a? Bang kisam? Lungsim khempeuh tawh amah zong ding, lungsim khempeuh tawh amah bia ding, kiniamkhiat ding ci. Te naute, i theih loh om kei. Hoih i sak vive hi. Kiniamkhiatna, i neu tunga i zak hi, kiniamkhiat ding. Tua leh i kiniamkhiat zo hia? Kiniamkhiat zo lo. Mawhmaisakna ahi zongin ah, kiniamkhiatna ci ahi zongin ah, i lungsim khempeuh tawh Pasian bia ding ci ahi zongin ah, Matthai lian 6 neu 33, thudangte khempeuh sangah Pasian dikna le ama dikna na zong masa un ci-in, Pasian pen nambat khat hi ci-in. I kam tawh zong gen zong hanciam, Pasian nambat khat ah i koih zo hia? Thu i nget tak ciang zong ngen, inn ah thungetsak pai tak ciang zong Pasian nambat khat ka koih nading uh thungetsak un ci-in. Pasian nambat khat a koih ding, thu ngetsak ding zong hi mah. A taktak en i kam tawh cihna ei lungsim dan a paipai hi mah. Pasian nambat khat a koih nuam taktak ahih leh, i lungsim khempeuh tawh biak sawm taktak ahih leh, nambat khat ah, te naute, Pasian kammal Lai Siangtho mah i sim lo a, Lai Siangtho i kha na hi, Pasian kammal Lai Siangtho ci ven. Lai Siangtho sim tangtang lopi a, aw siate aw, ai ke lawmte aw, kha sungah ka lawm mahmah nadingin, ka innkuan in ah biakna sungah ka nopsak mahmah nadingin thu ngetsak un ci-in ah Lai Siangtho sim ngei lo. Thu ngen ngei lo. Khatvei thu i nget pen kum khat mah kimang ding a ngaihsun pah. Innkuan ah an nek thu nget zong ngen ngei lo. Te naute, tantak a Nu Niang No le Nu Cin Deih i debate bawl bel, mat la ding hi leng bel, ei a cian mah zosak ni. I gengen thu hi. Tun ken judge hong sem leng la, tua gum hong ci zel nu cin ah. Ahi hang ute naute, kha sungah i nopsak nading, Pasian thu sungah i tate i pattah nading, eimau mahmah zong Pasian thu nambat khat a i koih nadingin ah biakinn mah i zot tangtang kei takin ah, te naute, thu ngetsak un ci bek tawh hi thei lo. I lungsim khempeuh tawh pia lo ei ciang a, thu khat om tak ciang a, kikhop pelh nading vai khat om tak ciang a, okay. Thunget kipelh hun thu khat om leh, okay. Okay, okay, ei ciang kikhop la pelh. Thunget kipelh. Koi banga Pasian tawh kinai thei ding, koi banga kha sungah bual thei ding, koi banga Pasian nambat khat a koih zo mahmah mawk ding. Tua pen a phi pen bang hiam, tom mahmah. I lungsim khempeuh tawh Topa zong lo hiam? I lungsim khempeuh tawh Pasian biak sawm lo in ah, bang ci hiam cih leh hih Joseph dan a ngaihsun hi. Ei ngaihsutna, ei hoihsak dan tawh kipaipai, kipaipai. Thei lo maw ci leng thei. Herod kumpipa in ah a nuai-a thukham hilh siate le siampite hi Bethlehem khua-ah Judah kumpi ding Jesu suak ding hi, kamsangpa Mika in a gen hi cih thei napi in ah va pai lo ciang a, BC kum 4 in ah Herod kumpipa si hi ci-in ah leitung tangthu ah kimu hi. Tua ahih manin Herod kumpipa in thei napi in ah a munah va pai lo ahih manin Pasian Tapa Jesu tawh na kimu kha lo hi. A nuai-a laitheite, mipil misiamte zong kamsangpa i laigelh, kamsangpa gen thei napi in ah Bethlehem ah va pai lo ahih manin ah Jesu tawh kimu lo hi. Te naute, tuni-in mihingte a kua koi ta leng i lungsim, ei hoihsak dan e kigamtata, kikalsuansuan ahih manin la sunga i sak ngeungeu bang, tuak lopi teng kituak, thuak lopi teng kithuakthuak i cihcih tua ahi uh, te naute. I theih loh man hi lo, i tel loh man hi lo, i zak loh man hi lo, a um lo, i sam lo ahi hang Joseph dan a ngaihsut, ei ngaihsutna ciat tawh kikalsuan ahih manin ah lei thupha, kha thupha tawh kitan den ahi hi. I tate in ah ei nu le pate bang lo dingin ah, biakna sungah hong thahat mahmah dingin ah, Lai Siangtho thu khawng tel sinsen dingin ah, nu le pa bang hong makaih ding deih in ah, en, khatna thu ngetsak zo lo. Nihna, en biakinn ah i tate i paipih ding sangin ah mun dangah i hun zang zaw ta ahih manin, ei i thupitsak tuamtuamte tawh hun zang zaw i hih manin ah i kam bek hong suak in ah i ngaihsut dan in ah kalsuansuan ahih manin, i deih bang, i lamet dan in ah na hong pai lohna pen a taktak i zak bang, i theih bang, i up bangin ah i lungsim khempeuh tawh semkhia lo, gamtakhia lo i hih manin ah leitungah a piang lo ding, i tuahkhak lo ding thu tampi tak a piang ahih lam tuni in ah hih Joseph i nuntakna tungtawn in ah gen nuam hi hang. Joseph in ah Mary pen mak sawm hi ci hi. A ngaihsutna hi, a ngaihsutna. Tua bang a ngaihsut laitakin a mang sungah Topa vantungmi khat hong kilang a, David suan Joseph aw, Mary sunga om nau pen Kha Siangtho in a gaisak ahih manin amah tenpih ngamlah kei in. Amen. Nungak tangvalte, na na ngai un. America i ten tak ciangin ah kim le paam law ahi zongin ah, policy ahi zong, rule ahi zong a tuamtuam om kha in cin. I nasepna, i sangkahna, kim le paam ah tuamtuam om kha in cin. Aw, tuate hong ta ci lel ve, tuate hong ta ci lel ve cih influence, hong influence mahmah ding ahi ve. Huzap hong tam semsem ding. Tapidaw Khristian tampi tak zi a neih uh ciang, pasal a neih uh ciang, biakinn ah kiteng lo tam mahmah ta hi. Lai Siangtho in ah zi i neih ma, pasal i neih ma in ah ang kikawm lo ding, no sex before you get married. Lai Siangtho khauh taka gen hi. Nu le nu kitenna, pa le pa kitenna Lai Siangtho in ah khauh takin gen hi, phal lo hi. Thangtanna kihuaisa hi. Tua mah bangin nu le pate zong, nupi papite zong, na zi tawh lungkim in ah, na pasal tawh lungkim in. Pasian in nang tawh kituak pen dinga hong piak hi. Mi zi khawng en en ken a, mi pasal khawng en en ken a, mi tanu, mi tapa khawng lungngulh se ken a, Pasian hong piak na innkuanpipa, na innkuanpinu tawh lungkim sawm in. Te naute, tuni in ah Jesu min tawh kong thum nuam hi, tha kong pia nuam ngiat hi. Bang hang hiam cih leh mihingte pen ei ngaihsutna bang ciat in ah kigamta in ah, aw, Lai Siangtho sungah tua ci mah ve. Ahih kei leh sungah Sia Paupi zong kum sim gengen mah ve cih khawng ahi zong, a hun zui in ah gengen zel mah ve cih om kha ding. Ahi zongin ah bang ngaihsutna hong pai ding hiam cih leh, aw, hih ka lawm ngaihnu pen, ka lawm ngaihnu pen ken biakinn ah tenpih ding, Zo ngeina tawh kizui in ah zuthawl pia ding in ah biakinn ah, ia, pastor-te mah in hong letthat ding, siangtho kitenna nei ding. Hi leng ka lawmnu ut kei mawk leh, ken hih ka lawmnu khahsuah peuhmah leng, leitungah numei dang peuhmah ken ngaihsun zo in ki-um keng. Amah peuhmah khahsuah ngam keng, pammaih sa lo, amah peuhmah ngai ing ci ngeungau ahi zongin ah, kim le paam, lawm le gual, sangkahpihte i hopihna ci ahi zongin ah, thu tuamtuam, leitung upadi law tawh kizui ahi zongin, tampi tak hong ahih manin, tua mun ah amau ngaihsutna tawh tapidaw tangval tampi takte in ah zi a neih uh ciangin ah biakinn zong zang nawn loin, a zi a neih ma, a kiten ma in ah ang kikawmin, Nupa laisam lo, nupa banga om cih pen, ute naute, a thu in a theihna le thei. Pasian in a zi neih ma, pasal neih ma na lumkhawm lo ding, siangtho taka kiteng ding cih Lai Siangtho tungtawn a gen a thei. Ahi a, a ngaihsutna tawh, a ngaihsutna tawh bang ci a, a khuak zang ahih manin ah sawm lohpi na gamta khial, tapidaw tangval honkhat om hi. Tua mah bangin nungakten zong, ei, ka lawm ngaihpa pen nu le pate dongsak ding, zaw thawl pia dingin ah, biakinn ah limtakin siangtho kitenna nei ding. Ahih kei leh amah Khristian hi lo lailai. Ahih kei leh bang khat hi lai in ah, tua dan bel piang thei kei, ahi zong amah bek mah ngai ing ci ahi zong. Ahih kei leh ka lawm ngaihpa in ah, nang hong tenpih ding ing, nang hong tenpih ding ing, kamciam hong pia ing. Tua ahih manin nong ngaih takpi leh lumkhawm ni ci ahi zongin ah, a lawmpan a cihcih tak ciangin ah, a pumpi a piakha nungak, tapidaw piangthak nungak pawlkhat om thei hi. Pasian thu thei lo maw ci leng thei, tel lo maw ci leng tel. Ahi hang a ngaihsutna tawh bang ci, gamtata kalsuan ahih manin ah, pasal a neih ma in ah a lawm ngaihpa tawh angkawm kha hi. Tua dan Khristian sungah, piangthak nungak tangval sungah om hi. Tua mah bangin ah nupi papite zong, Pasian hong piak ka zi hi, Pasian hong piak ka pasal hi cih tel sisen napi hangin ah, i nasepna khawngah, kimaingapna tungtawn ahi zongin ah, mawtaw tuang khawm ci ahi zongin, ahih kei leh i phone kihona tungtawn ahi zong khat le khat kimaingap in ah, nupa in kiho leng lah kici bakbak thei in ah, khangluite in ah, a bangci bakbak na kiho dah, kinupa ho siu cia ci. Ahi hang i naseppihte pen bel, papi pawlkhat inn ah i zi zong ngekbawl zo ngei lo, i naseppih nupite khawng ngekbawl se mata. Tui khawng va suahsak se. Coffee na duh hia? A zi la coffee bawl kei mahmah lo mata. Tua ta khawng um kha kei un nupite. Tua dan om ahih manin ah, nupi papite zong tua bangin ah a kigamtakhial thei lua hi. Tua pen bang hiam cih leh sawtna pana i ngaihsutna tawh a kikalsuanna mah hi, ute naute. Tua ahih manin Pasian hong piak ka zi, Pasian hong piak ka pasal. Nungak tangvalte hong Pasian in ah ka pasal dingin ah a hong piak ahih leh, Pasian mai le mi siangthote mai-ah kitenna la ning ei. Nupa ka hih mateng peuhmah ka pumpi hih nu a ding, ka pumpi hih pa a dingin ah ken phal lo ding hi, pia lo ding hi, ci-in ah Pasian kammal Lai Siangtho mah bulphuh tangtang a, i ngaihsutna khuak tawh i khensat het lo ding, i kalsuan het lo ding gen nuam hi hang. Sawltak Paul in ah Korin pawlpi tungah bang na gen hiam cih leh, upna kibang lo midang khat tawh kawlak puakhawm lo ding na na ci hi. Tua manin i kim le pam ah Khristian ahi lo, i upna kibang lo nungak tangval tam mahmah kha ding hi. A mel zong hoihte kha ding hi, hong hopih leh zong tuisuah ziahziah kha ding uh, zong paktam mahmah kha mai nuteh. Aw, kiteng limlim le hang, Khristian hong suak ning, ZCC Columbus pawlpi mi hong suak ning ci-in hong zol kha ding hi. Um pah kei un. Khristian hong suah nop leh, ZCC Columbus pawlpi mi hong suah nop leh, i kiten ma-in ah Khristian suak phot. Hong um pawlpi lut phot cih ding ahi hi, ute naute. Naute, ute naute hi ken, naute tate ka cihna hi. Joseph in bang na ci hiam cih leh, tua bang a ngaihsut laitaka Topa vantungmi in a mangah a hopih ahi ve. A hopih liantak ciangin aman bang ci? Na na sang pah hi. Na na sang pah hi. Tuni in ah na ngaihsutna khat tawh taitai kha ding hi teh. Mihing hi man lua. Kawlgam a ka gang neu un ah, ka gang lai un ah, ya, Sia Cin Cin i min tapa in ah, mihingte pen a tang maw, kua man, kua man zaw, kua khial zaw cih a thupi hi kei. Kuan maisak zaw cih a thupi hi, ci-in ah maisakna gen kei ve. A dentak ciang ka gang lai un bang ci hiam cih leh, ahi zongin ah ka zinte bel hi thei mahmah kei ci. Maisak theih ding hi vet kei ci. Bang hang maw gang ka cih leh, ka galkap tum lai uh ka zinte i Chinte uh simmawh dan bel maisak zawh ding hi kei ci. A masa bang ci a, kua man zaw, kua man lo zaw cih thupi hi kei, maisak, a maisak zo zaw hoih a thupi hi ci. Ahi hang a, aman bang ci, a ngaihsutna khat tawh chhuanciat exception nei zel ahi ve. Exception chhuanciat nei zel. Tua dan mah mihingte zong i nuntakna maw, i nuntakna i pom theihna ciang khat om ma in thu khat peuhpeuh hoihsak khat om inteh, ahi hang i ngaihsut dan ah kipaipai hi, kipaipai. Joseph dan in ah pai na sawm laitakin, na paipai laitakin ah Topa vantungmi in ah Joseph i mangah a kilat mah bangin ah, tuni in Topa kammal in hong hopih hi. Topa kammal in hong hopih hi. A beisa in ah nang na upna tawh na kalsuan hiam? Pasian kammal Lai Siangtho cih bangin ah i kalsuan hiam? Pasian kammal in ci ahih manin ah, hih bangin ah nungta ning ei ci-in ah i sawm hiam? I lungsim khempeuh tawh Pasian i bia takpi hiam? Lungngai khawm ding hiam? Kiniamkhiatna taktak tawh Jesu na lungsim khempeuh tawh, Jesu kiniamkhiatna tak tawh na lungsim, na lungtang sungah suahsak dingin ah, na lunggulh takpi hiam, na lunggulh takpi hiam? A thu bek ahih leh hong kilamdang lo kha ding hi. Tuni in ah a masa in i gen kiniamkhiatna. Kiniamkhiatna i cih pen bang? Ei sanga midangte a pilzaw, a siamzaw a, a theizaw a koihna hi ve. Zong thei zaw kei kha inteh. Zong tel zaw kei kha inteh. Zong hau zaw kei kha inteh. Zong hat zaw kei kha inteh. Zong siam zaw kei kha inteh. Ahi hang kiniamkhiatna i cih in ah, hong kisiam, a kisiamsak khat om leh dawng kik pah lo ding. A kipilsak khat om leh nang na theih zawk leh dawng kik pah lo ding. A kihatsak khat om leh nang vih khat zong tuk lel kha ding hi, ahi hang thuk lo ding, dawng lo ding. Kiniamkhiatna i cih tua hi uh teh. Tua pen tuni in ah kiniamkhiatna i cih pen kei nang sang niam zaw ing, kei amah sang niam zaw ing cihna hi. Tuni in Jesu suahnopna lungtang in a tua hi. Ka Lucifer, vantungmi seh thum suah seh khat tawh hih leitungah hong kilotsukna a hang pen a gamtatna zong hi lo hi, a pauna zong hi lo hi. Ka cih a ngaihsutna pana Pasian hih leitungah a lawnsuk ahi hi. Tuni in ah nisim i nuntakna kiniamkhiat ding hong deih Jesu ahi hi. Tuni in ah en bang ciang, den a i cih dan mah, oi, hi mai, kiniamkhiat ding thupi ei, ci-in. Kal nih kal thum suan in ah, a bang ci na puan? Bang a nang tawh bang kisai a ci. Ka awk suk pah mah tawh. Aw hi maw. Laituite dan a. Na vok bang dia lehpuak ni a ci, ka lehpuak lo bawl ve ci au dia maw. Nang tawh kisai, nang tawh bang kisai hiam, kei bang zaw, nang tawh bang kisai hiam cih leklek pen kiniamkhiatna hi lo. Koi bang a le na khita tum dan, koi bang a le na worship makaih dan, koi bang a le na sermon, koi bang a le na thunget, koi bang a le na pau dan, koi bang a le na makaih dan. Leitungah mihingte i sin lo a i siam pen bang hiam, mi hawmthawh, mi sai kisiam mahmah hi. Tua bang aw na zak ciang dawng kik lo ding. Dawng kik lo ding. Kiniamkhiatna tua hi. Na dawn kik lohna in ah Jesu zia hi. Tua ahih manin kiniamkhiat taka, kiniamkhiat lungsim neihna in ah Jesu i suahdopna lungtang ahi hi, ute naute. A hun lem om ciang na gen theih hun, a hun lem om ciang na hilh theih hun hong om ding hi. A hun lem om ciang na huh theih hun hong om ding hi. A hun lem ngak in. Ngak lah lo ken. Tuni-in ah i lungsim khempeuh tawh Pasian a zong, i lungsim khempeuh tawh Pasian i biak ding. Kiniamkhiat takin ah Pasian Tapa Jesu bawng an nekna kuang sungah a hong suah mah bangin, tuni-in ah i lungsim tawh taktakah a hong suah theih nading kiniamkhiatna man a kisam ahi hi. Amah in tapa khat hong nei ding a, tua tapa in ama mite a mawhna uh panin honkhia ding ahih manin ama min dingin Jesu na phuak ding hi, ci-in thu a gen hi. Halleluiah. Hong nipi a gen khin hiang. Jew mite a honkhia ding, a mawhna pan honkhia ding a hong suak Jesu pen kamsangte in hong suah ding genkhol hi. Ahi zongin ah a mipi Jew mite in ah a san loh ding zong genkhol hi kamsangte in. Jew mite in a san loh tak ciang lungdamna thu ahi Jesu Gentile mite lamah a kihei ding zong kamsangte genkhol ahi. Accidentally khawngah a piang vat thu hi lo. Tua mah bangin ah tua panin ah leitung mi khempeuhte in hotkhiatna i ngah nading zong Pasian in lei le van a piansak ma peuhpeuh ah a gelkholhsa ahi hi. A kitelsiam hi a. Tua ahih manin tuni-in ah a hong suak ding Jesu in nang le kei mawhna tang dingin ah a hong honkhia dingin ah a hong pai ahih mah bangin ah a min Jesu, Jesu khiatna pen Honpa. Jesu khiatna pen Honpa hi. Topa in kamsangpa tungtawn a gensa thu a tun theih nadingin hih thu a piang ahi. Tua genna, nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, ama min dingin Emmanuel kiphuak ding hi, ci-in ah kamsang Isaiah in ah a genkholh thu a tangtun nadingin ah Mary, nungak siangtho Mary gil a kizang hi-in ah, Mary i tapa, ci le sa pan Mary i tapa zong hi beek lo hi. Pasian i kamciamna, Pasian i geelna tangtun nading Mary a gil a kizang ahi. Tua thu pen kamsangte genkholhna thu thei napi-in ah Khristian a kici mi pawlkhatte in ah a tapa Jesu a thupi mah bang a nu zong thupi hi ci-a khuak tawh ngaihsun leuleu. Khuak tawh ngaihsun leuleu. A tapa siangtho, Pasian tapa siangtho hi leh a nu zong a siangtho lo phamawh hi ci-in ah khuak tawh ngaihsun le. A nu a thupi maw? A nu pen nang le kei bangmah in ah nu le pa a nei, ci le sa sung pan ah a suak Mary hi. Ahi zongin ah Pasian Tapa Jesu pen ci le sa pana a suak Mary hi peuhmah lo. Kha Siangtho i gaisak hi. Kha Siangtho i gaisak. Siangtho i gaisak. Tua ahih manin Lai Siangtho i limtakin gen in ah, den a gen mah accidentally a upmawh lopi a piang vat, nang le kei zong upmawh lopi a leitungah a kisuak vat hi lo in ah, lei pian ma bek a Pasian in ah bang hun a suak ding, koi mun a suak ding, nu le pa kua sung pan a suak ding, leitungah bangtan nungta ding, bang hun ciangin ah ei bawlpa Pa kiangah ciah kik ding ci Pasian in lei pian ma bek a a gelsa hi. Tua ahih manin ah BC 2 in ah Herod kumpipa, leitung tangthu bu ah Herod kumpipa si ci-in ah kigen ahih manin, kiciamteh ahih manin, Topa Jesu pen BC 6 le 4 kikal a suak hi ding hi cih pen nial theih om lo hi. Jesu pen bang kum, bang kha, bang ni lianin a suak cih a om lian lo hangin ah, Herod kumpipa i sih pen tichia ahih manin ah tua ma-in ah a suak hi. Thukhupna lamah pai lehang, Emmanuel, a khiatna bang eite tawh Pasian hong omkhawm cihna hi. Te naute, tanglai-in ah Pasian pen a tawntunga, a tawntunga mihingte tawh omkhawm den lo in ah, Kha Siangtho ahih leh mite tawh na sep tak ciangin ah mite sungah lut in ah pusuak zel hi. Ahi zongin ah Jesu hong pai a kipanin ah eite tawh Pasian a hong omkhawm ta ahih lam a thakin ah hong phawk thaksak hi. Tua ahih manin i dah laitak, i haksat laitak, i gentheih laitak, leitungah gimna khat peuhpeuh, nat le sat ahi zongin ah, dahna kahna khat peuhpeuh ahi zongin, nasepna haksatna i tuah laitak, innkuan sungah, nupa kalah, tate tawh kizopna ahi zongin ah, kim le pam haksatna i tuah laitakin nangawnin, accident theihna ahi zong, buaina khat peuhpeuh i tuah laitak nangawnin, Pasian eite tawh a hong omkhawm den hi ci-in ah mihingte pen za za khat kipom ahi ve. Ki-um mahmah zong kisang in ah, haksatna i tuah ciang thu kingen den. Haksatna i tuah ciang, aw Pasian aw, hong hon in, Pasian aw, hih bang haksatna nei ing. Ka bil cing kei kha leh, ka nasepna hih bang haksatna nei ing. Ka nupa kal uh haksa hi, ka tate ka hilhna ding thei keng. Ka mailam kalsuan zia ding thei keng. Ka sang haksa sa ing, hih lai ka zawh loh piang lo ding hi. Ka GPA hoih nading, mailam a nasep hoih nasep pha hong pia in ci-in ah kiko hi hang. Mawtaw khawng hoih lo, tuahsiatna om tak ciang thu kingen in ah, i dam loh tak ciang, aw, ei, kei tawh hong omkhawm Pasian, Emmanuel Pasian aw, hong huh in, hong damsak in, thu kingen. A doubt, tantaya a nei khat zong a nei kuamah kiom kei phial inteh. Ahi zongin a langkhat leuleu i phawk ngingei dingah, a sia i ngaihsut laitak nangawn ei tawh hong omkhawm Pasian ahih lam i phawk ngingei ding hi. Hehpihna tawh hong zui uh. A sia i ngaihsut laitakin, a sia i ngaihsut laitakin zong ei tawh a hong omkhawm den Pasian ahi hi. Mi i khem sawm laitakin ah, oi, kei tawh om Pasian ahi ve ci phawk ding kisam. Mi zi mi pasal khatpeuh iplah nopna lungsim i nei laitakin ah, kei tawh hong om Pasian ahi ci phawk ding kisam. I nasepna khawng i heh manin ah, khuttum zial in ah heuh vik phei mahmah ding kiam cin na ngaihsut laitak a nang tawh omkhawm Pasian. Tua mah bangin innkhan khat sungah, innkhan khat sungah nang guak game kimawl ai ke, nang guak Facebook kai suk kai to. Na hih laitakin bang en na hiam? Kuaman hong thei kei. Na nu na pa'n zong thei kei. Na zi'n zong thei lo, mu lo kha ding, na pasal mu lo kha ding hi. Ahi hang hong muhsak gige Pasian ahi hi. Pasian ahi. Nung Laredo ah ka pai lai un ah, Doctor Hum in ah hong genna, amau kianga worship leader kiva mahmah ci. Tua worship leader pa hong tun a kipan pawlpi ka kibehlaplap kei uh ci. Mi hopih le zong siam in, la zong siam, music zong a vekpi a thei. Tha ngah mahmah. Tha ngah mahmah. Kal sim ah pen mi thak hong paipai ci. Khang mahmah. Tua leh hun khat ciangin ah, hun khat ciangin ah, kikhop khawng, la tai ding khawng, lap mel lo ci khawng hong om zeuhzeuh ci. Hong om zeuhzeuh in ah, a sawnna ciangah khat veivei a mai khawng hong khing in ah, amah worship makaihna pen hong kia pianpian. Kia pianpian, pian ciangin ah, bangci mawk ding tam ci-in ah, ka lung ngaingai laitak inn ah hong hawh ci. Inn ah hong hawh leh, Pastor John, nang hong thei kei teh. Ya, pastor wife. Mata, Siamah Zam Nun hong thei kei. Ahi hang ka zi in zong thei kei. Pasian in hong thei. Phone sungah edet nei hi tua kai ve. Edet nei. Tua ka edet laitak nangawn in zong ka worship pen ahi ciang khat kilawhcing veve lel hi ci. Ahi zongin tua bang tawh kum khat bang ka paipai tak ciangin ah, kei le kei kisuangtak ing. Suakta nawn mahmah lo ka hih manin ah, nang mai-ah, pastor pa mai-ah hong kipulak mai ka hi ci-in ah, tua sung deihtakin thu ka ngetsak in ah, amah zong tua panin ah hong hanciam in ah, hong kipuahpha hi ci-in ah hong gen hi. Ute naute, Emmanuel Pasian in ah ei tawh hong omkhawm den Pasian. Ei tawh hong omkhawm den Pasian hi. Hoih maw hoih lo ci-in thei hi hang, tel hi hang, Lai Siangtho tungtawn ah zong thei hi hang. Thu um mi khat i hih nak leh, pawlpi mi khat i hih nak leh, sawmah khat manman piak ding pen Lai Siangtho tungtawn ah thei hi hang. Siate in zong hun zui a kigen den hi. Ahi hang sawmah khat manman i pia na, i pia zo lo. I uan-ngui pen 5000 bang hi in ah, i piak pen 300. A man na, man lo. Tua 300 i piakna pen bang tungah kingai a, i ngaihsutna tawh kingai. Ka uan-ngui bel 500 hi ven ah, 300 khawng at lel ning ei. Khek. Zelle zia, mata. Ahih kei leh cash, ahih kei leh check. Ya. Pa Piang Pu in ah, nung nipi sawn hi mah i gen ciang a, kikhop man ciang dong hi. Siapa, piangthak khat in ah, Jesu a nei khat in sawmah khat pia un, pia un ci gengen kul lai ding maw hong ci maw. Te naute, theih loh manin a kigen hi lo zaw in ah, hong ki-remind hi zaw hi. Pasian kammal Lai Siangtho tungtawn in a thei hi hang. Ahi hang i ngaihsutna tawh kikalsuan, i ngaihsutna tawh kigamta, i ngaihsutna tawh kipaipai ahih manin ah, i thuak lopi ding teng kithuak, i lungsim, i pumpi, i kha suakta thei lo. Emmanuel Pasian in ah, nang uan-ngui bangzah nei, nang koi a na sem, nang nasep nih le thum nei maw nei lo, Pasian in hong thei lua. i piak tak ciangin ah en bangzah hiam aw khat pia ziau. Tuni in ah Emmanuel Pasian in ah i haksat bek ciang ei tawh a hong omkhawm Pasian hi lo in ah, i nopsak ciang zong a hong omkhawm den Pasian ahi hi ci-in ah tuni in ah i theisak nuam hi hang. A telsiam dingin Topa thupha hong pia hen. I vekpi in dingto ni in ah, Pasian in vantungah tokhom nusia hi ci-in la sa in ah, worship team te nong hu in ah, a tempo damtakin a sa hiauhiau ni in maw. A music a kisiamsak hong ci pah sam kei un ah, tempo damtakin a paisak hiauhiau ni in ah, te naute. Nong hu diang worship team te in ah, Pasian in vanah tokhom nusia in cih pen maw. Sa ni in ah, te naute, tuni in ah nang le kei in ah i phawk ngeingai ding in ah, Christmas i cih pen Jesu hong suah ni phawkkikna hi. Tua Jesu in ah nang le kei tawh a hong omkhawm tawntung Emmanuel Pasian ahi hi. Numei ahi Mary i gil Pasian in a kawm ahi hi. Tua ahih manin ah mite gen, mite i ummawhte tawh nungta loin, nang ngaihsutna tawh nungta loin ah, Emmanuel Pasian in ah haksatna na tuah laitakin na hong omkhawm ngige ahi mah bangin ah, thupha na san laitakin, na nopsak laitakin ah, ngaihsutna tuamtuam tawh nang hoihsak bangin ah, na nuntak sawm laitakin, na gamtat sawm laitakin ah, nang ngei ah a om gige Pasian ahih lam tuni in ah lungngai khawmin, tua Pasian pen leitung ci le sa ngeina tawh suak hi lo in ah, vantungah amah nopsakna tokhom nusia in ah, nang le kei a hong honkhia dingin ah, nang le kei tawh sun le zan in a tawntung a hong omkhawm den ding Pasian hi ci-in ah lungngai khawm in ah, tuni phatna la sa khawm ni. Tokhom nusia, mi a ding leitung hong pai zo. A hong suak dingin Bethlehem khua sungah, a hong suakna ding inn om lo. Keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna a om hi. Jesu in a hong kumsuk laitakin, vantung mite'n pengkul tum hi. Hih hang gina lo bek tawh hong suak a, leitung hong kiniamkhiat ta hi. Keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna a om. Mia in zong kua nei a, vasa in zong, mia in zong kua nei a, vasa in zong a ding omna ah, Jesu in zawhna tawh hong paisuk ciang, Jesu in zawhna tawh hong paisuk ciang, pengkul aw tawh hong pai ding hi. Aman a aw tawh keimah hong sam ding, ka kiang om in hong ci ding hi. Keimah lungsim sung hong om in, nang a ding omna om hi. Keimah lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna ah om hi. Thungen ni. Nungta Pasian, Emmanuel Pasian, kote ka haksat laitak un ah a hong ompih den Pasian na hih mah bangin zong ka nopsak uh ciang in zong kote a hong om khawm, kote tawh hong om khawm den Pasian na hi hi. Joseph in ah Mary dong loin, midang dong loin, ama ngaihsut bangin ah kalsuan sawmin, gamtat sawmin a om laitakin ah, Pa Pasian aw, na vantung mite in ah ama mang sungah thuman thutak na theihsak mah bangin tuni-in a hong suak Jesu naungek in ah kote tawh a hong om khawm den Emmanuel Pasian ahih mah bangin, nisimin ka nuntak zia ding uh, nisimin ka ngaihsut zia ding uh, nisimin ka gamtat zia ding uh, nisimin ka kampau zia ding uh, nang hong um khat, nang hong bia khat ka hihna uh tawh kizui in ah ka lungsim khempeuh tawh nang kong biak theih nading uh ahi zongin, kiniamkhiat takin ah nang kong biak theih nading uh ahi zongin ah, na kammal tungtawnin ka zak uh, ka theih uh ciangin ah, Topa aw, kote ngaihsutna bangin gamta nawn het loin, kote ngaihsutna bangin, kote hoihsak danin ah gamta nawn het loin, Topa in kei koi bangin ah a nungta ding a hong deih hiam ci-in, Pasian kammal Lai Siangtho tungtawnin ah Jesu lim le mel sun a siangtho nuntakna manawh in, Topa Jesu nih vei hong pai kik matengin ah tangtakin ah kung dong a tai zo dingin mimal khat ciat hong siam ta in. Thu-um mi ka hihna uh tawh kizui in, thumanna le cihtakna tawh nangma nung hong zui zote ka suah theih nadingin ah, Kha Siangtho aw, kote hong panpih in, kote hong huh in. A hong suak Jesu naungek min sungah om ahi nopna, lungdamna, daihna, kilemna, kithutuahna, Pasian thu sungah lungnop khamuanna in ah, tuni Topa maipha zonga ama biakinn siangtho a zuan eite khempeuh tungah tu le a tawntungin hong om denden ta hen. Amen. le